Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bertemu lagi dengan saya di Punggung Garden pastinya teman-teman bagaimana kabar kalian ya kali ini kita akan membahas tentang ciri-ciri dari pohon nangka madu ya ini nangka madu itu besar-besar bisa besar satu galon itu ya besarnya sama yang gitu tetapi ada beberapa penjual nakal yang katanya nangka madu ternyata bukan nangka madu lah ini ironi sekali saya uh, sebagai penjual terasa gini ya mencowa oh, itu pencemarkan nama baik penjual gitu ya hati-hati buat teman-teman yang mau beli nangka madu saya akan memastikan kalian tidak akan tertipu lagi dengan pembeli-pembeli nakal gitu karena saya akan membagikan ciri-ciri dari pohon nangka madu itu kayak apa jadi ini di belakang saya itu ada nangka madu ya teman-teman dan ada ciri-ciri khusus dari nangka madu tersebut ya bagi teman-teman yang belum subscribe saya mohon silahkan subscribe dan komentar ya komentar yang bagi teman-teman yang tidak paham boleh berkomentar ya semoga saja video ini bermanfaat Oke teman-teman Terima kasih yang masih bersama saya di Momomuyo Garden Kali ini kita akan membagikan ya Ini Atau Membagikan Bagaimana cara mengetahui dari pohon nangka madu agar kalian tidak tertipu Oke, yang pertama-tama itu ciri khususnya ya teman-teman ya Itu Daunnya itu mengkilap, teman-teman. Nah, bisa lihat ya, mengkilap ya. Bisa dipastikan yang pertama itu adalah uh, daunnya itu harus mengkilat, teman-teman ya. Itu adalah ciri khusus dari uh, matu Biasanya kalau naka lain itu tidak terlalu mengkilat. Oke, okay. ya. Oke, selanjutnya ciri selanjutnya ini, teman-teman. Nih, lihat-lihat ya kayak ada mahkota gitu dekokan ini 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 dekok ini ada langsung pipi awal ini ya tetapi dari satu ranting kayak gini itu tidak semuanya teman-teman. Kita lihat ya ini ya. Ini. Nah, tidak semuanya itu punya apa ya ciri, uh, tidak dekok kayak gini ini ya. Tidak ya. Nah, tetapi kalau satu batang kayak gini pasti ada salah satu yang kayak gini. Kita lihat yang nih ranting kayak gini nih ya ini ya tekok ini nah, itu teman-teman nah ini tidak sedangkan ini ya nah, gitulah teman-teman satu apa ini satu satu ranting kayak gini pasti ada salah satu yang kayak gitu teman-teman nah ini ya kurang lebih kayak gitu ya teman-teman ya. Jadi pastikan kalau kalian beli di tempat sekitar kalian itu yang pertama adalah e, daunnya mengkilat teman-teman Nah itu yang kedua yaitu ada kayak mahkota dekinya tadi nah, Ini dekiknya ini tadi itu pastikan yang kedua itu Nah itu pas, bisa dibilang 99% itu valid teman-teman Kalau itu adalah nangka madu Nah, nah itu ya kalau kalian di Blitar, uh, boleh pesen di saya, ya kalian bolehlah pesen di tempat saya ya. Terima kasih yang sudah menonton. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.